Стыр юбилей Цӕгат Ирыстоны зындгонд скульптор, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт нывгӕнӕг Дзбойты Михал ацы аз бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Йӕ кадӕн национ библиотекӕйы уыд бӕрӕгбоны изӕр. Юбилярӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ, педагогтӕ, йе мкусджытӕ, ӕмбӕлттӕ, йӕ бирӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ. Сфӕлдыстадон фембӕлд се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Музыкалон къордтӕ ӕмӕ ансамбльтӕ саив кодтой изӕр. Ӕрбацӕуджытӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй бакастысты нывгӕнджыты нывгӕнӕджы скульптурӕтӕм. Се хсӕн ныртӕккӕ кӕуыл кусы, стӕй ивгъуыд ӕзты кӕй сарӕзта, уыдон. Уӕвгӕ, Дзбойты Михалы куыстытӕ зонынц иннӕ регионты ӕмӕ бӕстӕты дӕр. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн уӕлдай уарзон сты Ӕфсатийы скульптурӕ, Цӕнгӕтхиды ӕфсӕн фыранктӕ, Хъарман Сындзыхъӕуы Къостайы цыртдзӕвӕн. Аивадуарзджытӕ ӕмӕ аивад иртасджытӕ иузӕрдион сты. Дзбойты Михал у ӕгӕрон курдиаты хицау. Адӕмӕн адӕмон нывгӕнӕджы ном хуымӕтӕджы нӕ хӕссы, ӕцӕгӕй дӕр у адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон. Мӕнӕ ацы библиотекӕйы бафӕндыди мӕнимӕ афтӕ фембӕлд саразын, адӕммӕ дӕр фӕдзурын, ӕмӕ ӕз ам уыцы равдыстӕй иу цалдӕр куысты ам ӕрӕвӕрдтон. Къултыл нывтӕ сты, кӕцытӕ сты уже ӕвӕрд. Мӕнӕ дзы чи ис, ам ӕнӕ скульптуркӕтӕ, Уыдон та сты мӕ фӕнд, мӕ бӕллиц, цӕмӕй фӕзыной республикӕйы. Уый тыххӕй та хъуамӕ хицауад дӕр кӕсой, стӕй уӕд бонджынтӕ дӕр кӕсой. Адон ӕвӕрын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы?